Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha eSABC lihaye. Sebe lemfundo ephakamileyo noqeqesho eMpuma Koloni liza kubamba ingqungquthela kunye nababandakanyekayo kuyo okanye kulo isebe le-Community Education and Training. Le ngqungquthela kulindeleke kuba ihlalwe ngomhla wama-21 kule inyanga. Ukanti ngoku sawuhlala indlebe engalomzuzu noNosipho Tsotso nongumlawuli obambeleyo kweli sebe leMpuma Koloni. Nosipho masikubulise sikwamkele sibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana uyaphila kusasa nje. Ndiyaphila inkosi, ndiyabulela. Umxholo wale ngqungquthela ugxile kakhulu ekubambisaneni ekwakheni ikamva eliqaqambileyo sibambe nesisonke. Mhlawumbe nje ungasinabisela ngale mpumelelo yale ngqungquthela nokuba mhlawumbe zintoni izinto enigxile kuzo kakhulu. Ndiyafuna into yokubana usityebisele nakumba we-ABET into yokubana yahluke kangakanani. Ndiyabulela kakhulu ngombuzo. Ndiyabulela ingqungquthela yethu ezawube inge-21 kaAugust ngomso iza kube ibize i-stakeholders ezahlukeneyo. Izi-stakeholders esiye sisebenzisane nazo zisitha, izi-stakeholders ezinye sisebenzisana nazo zezinye ze-departments, Department of Education, Department of Labour, as well as ne-TVET colleges ne-universities. U-ABET wohluke njani ngoku? Le ngqungquthela ifuna ukucacisa ubana u-ABET lona sinaye ngoku ubizwa ngobana ngu-Community Education and Training. So sine-centers zethu apha eMpuma Koloni eziyi-200 and round about 242. Ezi centers zethu azisagxilanga ekufundisa abantwana abadala qha ngoba u-ABET ngokummamela uthi adult basic education and training. Ukwehluko ke ngoku ka-community education into yokubana asijonganga qha abantu abadala kwizifundo, siye saqaphela into yokubana apha eMzantsi Afrika baninzi abantu abaye bangasigqibi isikolo, baninzi abantu abayi-youth as well abangasigqibanga isikolo, abadala nabayi-youth. Bakhona nabantu abathi sebegqibile isikolo baye bafuna ukutshintsha imfundo yabo, mhlawumbi bafunde izakhono ezohlukileyo. So curriculum yethu ngoku kwa-Community Education and Training ijonga i-youth ne-adults ezifuna ufunda. I-ABET yena ebejonga kakhulu izibhalo, basic izibhalo nezibalo. Ngoku apha kwa-CET Education and Training sijonga izibalo nezibhalo, sijonge ke ngoku ne-programs eziza kuphuhlisa izakhono zabantu, different skills. If abantu bafuna ukwenza welding plumbing, if abantu bazakwenza healthcare practitioner, siye sijonge ke ngoku nabantu abafuna uku-improve i-matric yabo, le nto kuthiwa ngu-amended senior certificate. Sinazo nee-learnerships esiye sibe nazo esiye sizenze, si-collaborate sisebenzisana nee-TVET colleges ntoba nee-students zethu zifundiswe kuzo. So umehluko wona phakathi into ebisaziwa as u-ABET yileyo. Okwesibini into I think bandicaphule kuyo ngomehluko into yokokubana ngokuyana sasengu-ABET singaphantsi kwesebe lezemfundo basic education. Ngoku singu-Community Education and Training siphantsi kwesebe lemfundo phakamileyo, which is the Department of Higher Education and Training. So kuze kuthi ke ngokuxana sisebenzisana ibe ngu-Community Education and Training aye asebenzisane ne-TVET colleges, asebenzisane nee-universities. Uzawuqaphela ke into yokokubana amabanga ofunda aye ahambe indlela ezininzi. Umntu uzawuqala ukufunda apha kuthi kwa-Community Education and Training, kuxhomekeka kulo academic program okanye kwezo sakhono afuna usifunda. Uzawuthi ke xa esuka ke ngoku apha kuthi ahambe ayokufunda kwi-TVET college. Enye into
Ndiyacinga into yokubana uvele watyabeka zonke izinto bendifuna ukuzibuza kuba uthethe ngomcimbi wa-curriculum wahlukanisa phakathi kwe-ABET ne-CET nalapho nisitsho into yokubana nibandakanya kakhulu ii-communities. Ndiyafuna ke ngokuqonda noSipho into yoba ngaba mhlawumbe xa kuziwa cause kunendawo mhlawumbe ekufuneka into yokubana nifikelele kuzo. Ungathi zingaphi ii-CET colleges eninazo ephondweni kwaye ke ingaba mhlawumbe zithini izicwangciso zokuba nizi-expande nifikelele nakwindawo ezikumaphandleni? Okay. I-CET esinayo apha ephondweni inye head office yayo ilapha eMonti. Siye njengokubana sine college enye kubekho amasebe ekuthiwa zi-main centers zethu ziyi-30 zona and zona zikhona kwii-districts zonke apha ephondweni. I-main center inganye iye ibe nento ekuthiwa yi-satellite. Ii-satellite zethu ziye zohluke ngobuninzi bazo. Kwezinye i-district phantsi kwe-main center zisenoba yi-5, kwezinye i-district ii-satellites phantsi kwe-main zisenoba yi-8. So kuxhomekeka into yokubana umfundi undawoni na. Kodwa ke into emandigxininise into yokubana kwii-districts zonke sinazo ii-main centers ne-satellites. Information phulaphuli anawuba uyawufuna malunga nobana kwindawo akuyo inoba iphina i-CET angase ndishiye ii-numbers zethu at the end of the program. Siyaqonda into yokubana kuye kube khona ukugxekwa kwezemfundo ingakumbi xa kuthiwa mhlawumbe abantu abalungiselelwa for ukuba bakwazi ukusebenza like kune-skills shortage. Utshilo ngaphambili phaya into yokubana nizama ukuqubisana naloo nto ukuba mhlawumbe nibandakanye izifundo ezifana nezibalo nalapho nikhuthaza abantu kakhulu kwizinto zokuphuhlisa izakhono. Nceda usityebisele ngakumbi ngalo mba uthetha ngawo kwaye ke xa kuzawuziwa mhlawumbe kubantu abadala siyaqonda into yokubana apha eMzantsi Afrika kwimisebenzi emininzi izawuthi funeka iminyaka yakho ibe ngaphantsi kwe-35. Niqubisana njani nezinto ezo ukulungiselela abantu into yokubana bakwazi ukufumana imisebenzi? Ewe uyithetha ngakhona ngoba into esisayiqaphela thina apha kwa-CET yinto yokubana njengokubana ii-students esasikade zithathwa kwa-ABET ibingabantu abadala qha, ngoku indaba yezi-skills izakhono siye sibaluleka kakhulu. So kuye kwakhutshwa ke umthetho kuthi CET othi xana sisenza program qualification mix, meaning that le curriculum ngoku siyinika abantu ukwenzela into yokubana bakwazi ukuphila. Kufunekile siyidibanise, sehlise kancinci kwezi zinto zifunda okokubana kubhalwe kuhlalwe edeskeni, mandiyibe kolo hlobo. Sandise kakhulu kwezi zifuna izakhono nezi ke ngoku siye sithi zi-non-formal programs. So omama abadala mhlawumbi abafuna ukuziphilela bafundiswe ukuthunga, abafuna ngaphezulu into yokubana baqale amashishini abo. Enye into engakhange ndiyikhankanye before ngoku bendithetha ndifuna ukudibanisa nalo mba wokwandisa indlela yabantu bana bakwazi usebenza, into yokubana u-community education and training also uyafocus kakhulu kwi-entrepreneurship development, meaning that xana abantu befuna ukufunda bazawufunda isakhono, esakhono xa sibafundise sona sibafundise neendlela zokuqala business zabo. Xana bephuma abafundi bayakwazi ubana baziqalele, sibadibanise namasebe azawubancedisa ngezakhono zabo. Enye indawo esiye sizame ukugxininisa kuzo ngoba siyaqaphela into yokokubana into ye-technology yosetyenziswa kwayo yiyo into egqamileyo, into yokubana abantu bakwazi ukuconnecta with i-economy of the country, economy internationally. So sinayo ke ngoku ne-mandate into yobana masifundise abantu kakhulu. And xa sifundisayo ke thina kukhumbula into yobana sidibanisa i-youth, sidibanise nabantu abadala ngezi-skills ezidibene nekhompyutha, chwepheshe bekhompyutha, ukutayipa ikhompyutha, yonke ukufundisana ngezinto zobana abantu bakwazi ukusebenzisa ikhompyutha.
Ewe, ndiyayithanda lento oyicaphulayo into yokubana niyabafundisa ngendlela zoba mhlawumbe ingakumbi kwaba badala mhlawumbe nibafundise ukuthunga bakwazi ukuqala amashishini wabo. Ngoku kule nto yokuba mhlawumbe niye nibaxhumanise namasebe xa sele mhlawumbe umuntu sele egqibile, ingaba loo nto iya involve na icapital kuba siyaqonda into yokubana xa uzawuqala ishishini funeka ibe khona imali. Ngoku ke ingakumbi xa sawujonga kwindawo ezisemaphandleni apho ezilalini umuntu engenakwanto, ingaba mhlambe okuqala kwelishishini okanye lamasebo ayakwazi into yokubana aprovide umba ofana necapital. Kananjalo Nosipho, ndiyafuna ukuqonda into yokubana kule nto ekhulayo ye-4th Industrial Revolution kunzima kangakanani into yokubana abantu abadala bazama ukuadaptha kuyo. Okay, kulo mbuzo wokuqala into yokubana xa sibanxumanisanayo namanye amasebe ozophuhliso ngebusiness, siye kumasebe karhulumente lana azawubancedisa abantu ngemali yokubana baqale ibhizinesi. Enye into eye yenziwe apha esikolweni into yokuba xa i-student zifunda zithengelwa imaterial leyo yosebenza. So xa eyifumene ke ngoku umama eyithungile ifaskoti, ndenza i-example, ayithengise, then loo mali yiyo ke ngoku ephinda ke ngoku i-investwe as a capital for into yokubana ikwazi ukhula ishishini lakhe. Okwesibini, le ndaba nyhani ye-4th Industrial Revolution iyindaba efunekile thina kwa-CET esizimiseleyo ubana sizama uncedisana nabahlali nabantu abadala, ngoba siyaqaphela into yobana kwa ukusetyenziswa kwefowuni yonke into nasebhankini zizi-skills ezibalulekileyo. So sinazo xa sisithi 4th Industrial Revolution, thina siye sijongane ke ngoku thina more with skills ezi zekhompyutha, ezi skills umntu omdala ozawukwazi ubana angazitransfera naye akwazi xa efundile eklasini akwazi uzisebenzisa nasefowunini yakhe. Ndiyafuna ke ngokuqonda kumba we-inclusivity, ingaba mhlambe niqinisekisa njani into yokubana nibandakanya bonke abantu kuba ukhankanyile into yokubana ayiseyiyo i-ABET nje apho niquka abantu abadala kodwa nolutsha. So ni-inshora njani into yokubana nibandakanya wonke umntu kuquka naba abaphila nokukhubazeka, singawalibalanga manina? Kubalulekile kakhulu lo mbuzo obuzayo, ngoba nayo i-imperative yethu ibalulekile ubana siyabajonga bonke abantu bethu bafuna ukufunda. I-example enoyinika isenta esinayo phaa eNgqeleni, sisebenzisana ne-skill center as u-CET. Sine-klasi yethu esiyiqhuba phayana esiyiqhubayo yezakhono. So laa center yona ngokumila kwayo yakhelwe people who are differently abled. So ootishala bethu baye babafundise eza students ziphayana, ziphinde ke ngoku ne-community ikwazi uzawungena apha kuzo zonke ii-centers zethu. Siya encourage into yokubana noba umntu uneyiphi na i-disability makaze azofunda, sizawuzama indlela ubana sibancedise. Of course xana sithetha nge-disability ziye zibe khona ke ngoku izinto ekufunekile sithethathethane nayo naloo mntu ufuna ufunda, sibone into yokubana yeyiphi iprogram eza kumsuta, ngoba nothi zonke ii-centers zethu zizawukwazi ukuhambelana ne-disability umntu azawuba enayo. Enye i-example kumhlawumbi endinokunika abaphulaphuli yi-example ye-center yethu eseTinarha kwaNobuhle. Le center yona isebenzisana nabantu abablind. So phambi kokubana kusebenzisane nabo kufunekile siye sithethe into yokubana zithini imiqathango yenu, isikolo kufunekile sibe njani ukuze ii-students xa zingenileyo zikwazi into yokubana ziphumelele. So into esiye siyiqaphele ke into yokubana singabathathi singakho sure into yokubana bazawuphumelela. So olathethathethiswano ne-student esingenayo okanye nalo community of disabled potential students, then kuyafuneka ubana sithethathethane that isikolo sona si-ready to fully accept them and to ensure into yokubana bazawuphumelela xa befikile. So loyo i-area ye-inclusive education yiyo sifokase kakhulu kuyo nayo. Enkosi. Siyaqonda into yokubana zonke ezi zinto uthetha ngazo eyona nto ifuneka phambili nakuni kuba funeka mhlambi nibe nayo i-funding. Kuba xesha amaninzi kuba khona ke ii-challenges kuyo i-funding. Ungatsho mhlambi into yokubana imali ebekelwe bucala
yokuxhasa i-CET yanele ukuze kube khona mhlawumbe uqeqesho kootitshala, i-teaching materials nako konke okudingekayo uqinisekisa into yokubana i-CET ihamba ngempumelelo? Oh, into yemali ke ifike ingoneli. Mandibe honest ngoba siye sifumane ngenjongo esinazo ezophuhlisa abantu, asikwazi ukufikelela kwi-numbers esifuna ufikelela kuzo ngenjongo ze-programs nezakhono esifuna ufikelela kuzo ebantwini. Asikwazi ude sifikelele ngenxa yemali thina esinayo. Kodwa ke nangona singakwazi ufikelela saqaphela into yokubana xana sisebenzisana sinxumalisana nezinye i-stakeholders zakwenza umzekelo, xa sinxumalisana nesita, isithi nayo imali enosincedisa ngayo thina into yokubana siphuhlise la workshop besizawufundisa kumntu izikills zesandla. If sisebenzisana nesita esebenza amalaphu, isinike imali into yokubana sithenge oomatshini for oomama, isinike ne-funds for amalaphu. So kuxhomekeka ke ngoku kuthi as i-college yokubana zeziphi ii-partners esizawuzikhangela ezizawukwazi ukusincedisa nge-funding okokuqala, ngenye indlela banokusincedisa ngokusebenzisana nokunqumelela ukuze into yokubana laa ndawo singenamali yoneleyo sikwazi ukuyivala. Xa siyiqala siyiqongqotha Nceda, uncede umbukeli obukela ekhaya onomdla wokuba mhlambe naye azibandakanye nelezemfundo ingakumbi kwi-CET. Ingaba mhlambe inkqubo ithini? Niyakwazi ukufikelela naphi na? Ufumanisa into yokubana omnye usemangqamzeni, useNtsholomanqa, sentsho kwezi ndawo that are deep rural areas. Ithini inkqubo ekumele into yokubana ayilandele ukuze abe kanti naye uyazibandakanye ne-CET? Kubabukeli nabaphulaphuli kwindawo zonke ezilapha eMpuma Koloni, ndiza kushiya ii-numbers zethu apha e-regional office ukwenzela into yokubana sikwazi ukubanika ilist yee-centers zonke abanokwazi ukufumana ingcaciselo ngee-programs esinazo kwile ndawo bakuyo. Nceda ushiye inombolo, kwaye inombolo umntu azakwazi ukufikelela kuyo angathi xa ifowuna ingaphumeli. All right, no, definitely inombolo ndingayishiya ngoku. Ungayishiya mama. Okay, inombolo endinoyibeka phantsi ngu-043 051 31 60. Yi-landline leyo. Ndihambise eyesibini engu-068 531 39 45. All right. Masibambe ngazibini. Ndiyabulela kakhulu, ndiyabulela kubaphulaphuli, ndibulela nakubabukeli. Inkosi. Enkosi kakhulu. Right, mbukeli we-SABC lihaye lo ke besihlanu indlebe naye nguye uNosipho Thotho, nongumlawuli ke obambeleyo kweli sebe eMpuma Koloni. Esinabisela ngakumbi mbukeli ngalolu fundo lwe-CET. Esisho into yokubana nawe ubangaba mhlawumbe unomdla ukwiphondo laseMpuma Koloni ungakwazi into yokubana uqhagamshelana nabo. Usishiyele ke inombolo bangaba ke mbukeli uye wabe kanti uyaziphuthelwa, qiniseka into yokubana uyakwazi ukurekhepha kwinkqubo yethu esabanayo phange ntsimbi ye-12 ngokuhlwa kwanamhlanje. Kodwa ke ngoku masithi qhwisi, bhatala amatyala ungagungqi, bukele i-SABC lihaye.